tsawra ai Wunpawng myu sha ni e, ngwipyaw kabu gara ai htawng seng mangai ta rai u ga law. Dai ni anhte hpe e, Karai mungga hte n-gun jaw na gaw, Sara kaba Rev. Doctor Nhkum Za Awng re. Sara kaba Rev. Doctor Nhkum Za Awng kaw na lata tawn da ai mungga ga baw gaw, Chyeju Shakawn Hkungga ngu ai ga baw re. Ndai mungga hpe anhte ngut hkra jawm hkam la sa wa ga, ndai mungga hte Karai Kasang nang hpe ga shaga na re. Ya ahkying aten kaw nna, Sara kaba Rev. Doctor Nhkum Za Awng kaw na Karai Kasang hkrung ai mungga hte n-gun jaw na re. Ahkying aten hpe Sara kaba a ta ap ya sai hku re. Ya kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hpe e, hkaw tsun na hkaw hkang lu nngai re majaw gaw, nachying kabu ai, Karai Kasang a mying ningsang hpe mung shakawn nngai re. Shawng nnan e, Karai Kasang a mungga rai nga ai, 50 lang na, Shakawn Kungdawn laika, kaji 23 hpe hti mat wa na nngai. Shakawn Kungdawn hkungga jaw ai wa gaw nye a arawng shapraw ai wa rai nga ai. Shi hkan sa ai lam yaw yu ai wa hpe Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam ngai madun na we ai. Na la ai mungga marang e yawng hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw ya u ga, kyu hpyi ap nawng mayu nngai. Tsaw htum ai Wa Karai Kasang e, Wa na mying ningsang hpe shakawn ai. Ya dai ni Madu a mungga hpe e, hkaw tsun hkai dan na ahkaw ahkang lu re majaw gaw, Chyoi pra ai Wenyi nang woi awn nna, yawng hpe mung atsin yang chye na lu ahkaw ahkang shaman chyeju jaw ya mi. Nang wa nchyang mayam hpe mung karum shingtau, Yesu mying ningsang hta akyu hpyi nngai Wa Karai Kasang e. Amen. Ya, Chyum laika gaw asan sha tsun da nga ai, chyeju chye shakawn ai wa, chyeju chye shakawn kungdawn ai, kadai wa rai timung da, Karai Kasang a arawng sadang hpe shapraw dan ai wa re nga i, hkungga jaw ai, chyeju chye shakawn ai, chyeju chye htang ai, chyeju kaba sai wa e ngu na chye tsun ai wa gaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shapraw dan ai wa re. Dai re majaw, ya dai ni ndai nambat 1 hku na gaw, Karai Kasang gaw shi a kashu kasha ni yawng hpe, shi hpe chyeju shakawn hkungga nawng na matu ra sharawng nga ai. Dai hpe shi aten shagu la taw nga ai. Anhte a chyeju kaba sai ngu ai ga wa, Karai Kasang a na hta mana la madat pyaw taw nga ai. Dai re majaw, anhte ndai chyeju shakawn ai shara shagu kaw e, Karai Kasang a shaman chyeju gaw n daw n hta bai ru bun ya nga ai. Ya chyeju shakawn ai ngu ai ndai gaw, ya dai ni, ndai ten ya ngai, ndai kaw e, Wa Karai Kasang e, nang ngai hpe shaman chyeju jaw ya ndai, na kashu kasha tai lu ahkaw ahkang lu nye ai, nang nye a matu Yesu Hkristu hpe dat ya nna, Yesu Hkristu gaw nye yubak a matu mara wudang hta sa hta jen hkam nna, masum ya jahpawt hta si kaw na mai hkrung rawt wa ai majaw, ya dai ni ngai dinghpring ai lu sai, dinghpring ai wa n-gup kaw nna chyeju kaba sai ngu ai hpe Madu nang na mayu nga ndai. Ya dai zawn e na, anhte Karai Kasang a kasha ni, Karai Kasang a kasha tai lu ai, hkye hkrang la lu ai ngu ai hpe chye na majaw, chyeju shakawn ai. Dai zawn e shara shagu kaw na ni shakawn ai hpe Karai Kasang madat mayu nga ai da. Chyeju shakawn ai ngu ai gaw, hpa baw, dai chyeju shakawn hkungga nawng ai ngu hpa baw de bung a ta nga yang he, moi de gaw, sagu bainam ni hpe sat ai, sagu bainam ni hpe sat nna, wan nat hkungga nawng ai, chyeju dum shakawn ai majaw, wan nat hkungga nawng na Karai Kasang mung dai chyeju shakawn ai hpe hkap la majaw, wan nat hkungga ai wan hkru wa nna, dai kaw na sumngau wa she, htawng sumsing mungdan de du mat wa. Karai Kasang kaw du wa nna, Karai Kasang gaw dai chyeju shakawn ai, ndai hkungga nawng ai hpe, dai sumngau hpe manam ai shaloi, grai manam pyaw ai da. Manam pyaw ai, ya ngai hpe hkungga nawng ai manam pyaw ai shara, gara de rai nga ta ngu nna, Karai Kasang bai yu nna, dai sangau wa ai shara kaw e Karai Kasang shaman chyeju bai ru bun ya ai da. Ya dai ni anhte mung, ya chyeju shakawn nga ai nang gara nta kaw na, gara shara kaw na re ta? Nang wa Karai Kasang e, nang hpe ngai chyeju dum dik ai, chyeju kaba la sai, ngu nna, chyeju dum ai ga hpe nang tsun ai hte rau, ndai gaw Karai Kasang a man e, Yesu Hkristu a marang e law, Karai Kasang kaw dum mat wa nna, manam pyaw ai hkungga sangau hpe manam la ai zawn, dai chyeju shakawn ai shara de man yawng rai nna, Karai Kasang shaman chyeju bai ru bun ya ai rai nga ai. Hpa majaw, shi gaw Karai Kasang a hpung shingkang hpe shapraw dan sai wa re majaw gaw, shaman chyeju jaw nan jaw sai. N jaw n mai. Hkawn man gaw n rai timung, nang shakawn sai re majaw gaw, dai gaw du wa chyalu rai nga. Sumwi ni, aga de na sumwi ni lung ju lung mat wa, lung ju lung mat wa. Htaw, tsaw de kaw du jang, kasi nna dai kaw na dai shara kaw marang bai htu bun. Ya dai ni, tsawra ai nu wa ni, anhte Karai Kasang a chyeju hpe chye shakawn ai ni, anhte i rai nga ga ta? Ya ndai gaw e, chyeju shakawn ai hta mung anhte hkring dat n shut na matu, nambat lahkawng kaw tsun mayu ai. Anhte chyeju shakawn ging ai wa gaw, zaw nawng zaw wa up ai Karai Kasang rai nga ai, shi a mying shingteng gaw Yehowa ngu ai rai nga ai. Yehowa ngu ai gaw, Hebru hku na gaw Yahweh. Yahweh ngu ai. English gaw Jehovah nga i. Jehovah, anhte Jinghpaw hku rai gaw, zaw nawng zaw wa up ai Yehowa Karai Kasang. Kai, manu mana, lat hkruhkam ai, tsun ai hte rau manu mana hkruhkam na hkrit ra na zawn re. Shi hpe yu nna, shi kaw ntsa dingnyawm mayu ai myit kalang ta rawng na zawn nga, mying nsang hpe madu ai wa re ngu na tsun dan mayu nngai re. Rai sa, ya, anhte tsun dat ai shakawn ai gaw, hkring dat n mai shut ai, dai gaw Yehowa Karai Kasang kaw rai nga ai. Ya nkau mi hkring dat shut ai, ga shadawn, Tara Jahprang laika kaw ndai, Samsun gaw Hpilisti hpyen na ni hte gasat ai shaloi, shi hpe wang ai shaloi, shi kaning n chye di nna, makau grup yin de yu, Karai Kasang hpe akyu hpyi yu yang, lauze, chyasi a ndai nhka, ndai shakap galu dai hpe mu nna, dai hpe kayat, dai de rawt gasat yang masha hkying mi hpe dang. Shaloi shi hpyi gaw Karai Kasang kaw rai nna, shi bai shakawn ai gaw, ndai lauze a wa shakap hte ngai masha amun ai san hpe sat lu nngai, nga nna, dai gumra chyasi, lauze chyasi a ndai shakap hpe shakawn taw nga ai. Kaja nga gaw, shi gaw shi hpe ndai myi hpaw nna ndai hpe dang shangun ai, Karai Kasang hpe chyeju shadum ra n re ni? Chyeju shakawn ra rai nga le. Dai rai nna, ya dai ni, nu wa ni anhte kadai wa mi, anhte chyeju shakawn ai lam shut nga ai kun? Ndai mawdaw majaw rai nga ai. Oh, ndai magam a majaw rai nga ai, ya dai ni lu su wa, ndai ma kaw majaw ngai lu su wa rai nga ai, langai mi byin n re ai. Ndai galaw majaw, ndai dumsu lu ai majaw, ndai agwi lu ai majaw, ndai nga lu majaw, dai ni ngai n rai nga ai. Anhte dai ni hpe chyeju dum na lam n nga ai. Dai ni gaw anhte jai lang na matu Karai Kasang jaw da ai re. Dai re majaw, Karai Kasang hpe anhte chyeju shakawn ai, anhte a hkring dat n mai shut ai, ngu na ma, dai ni tsun shadum yu nngai re. Ya, nambat masum hta, anhte asak hkrung ai ni yawng hte, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ra ai. Ndai asak hkrung ai ngu ai gaw ndai wenyi lam hta makam a marang e chyeju hte sha hkye hkrang la hkrum ai anhte yawng hte shakawn kungdawn na matu shi ra nga ai. Hkye hkrang la n hkrum ai ni, makam a matu n rai, magam bungli a marang e Hkristan tai wa ni a shakawn ai hpe chyawm gaw, Karai Kasang ra na n rai nga ai. Kadai wa rai timung, tinang a kasha wa shaga ai hpe kanu kawa ni ra ai, kaga chyasam ni wa shaga na hpe nawng n ra ai. Kaga chyasam ni shakawn ai hta tinang kashu kasha shakawn ai hpe grau ra ai. Dai hte maren, Karai Kasang mung shi a kasha ngu ai wenyi lam hta lahkawng lang ntsa de na shangai la hkrum sai ni, Yawhan laika daw kaba 3 kaji 3 hta gaw, ntsa de na shangai la hkrum ai ni, dai ni a chyeju dum nsen hpe Karai Kasang na mayu ai, ya dai ni du hkra, hpunau wa nang Karai Kasang e chyeju kaba sai law ngu na, kalang mi mi n tsun yang, ya dai ni kaw na tsun ga, nang chyeju dum sai ngu na tsun ai hte rau, shaman chyeju bai kahtap shang wa na ra ai. Dai gaw Karai Kasang ga sadi. Myihtoi Esaia laika daw kaba 60 kaji 7 hta, nye a hpung shingkang shapraw dan ai shara kaw, ngai kahtap na hpung shingkang grau na bai shadan shadawng ya na da. Tsun dan mayu gaw, chyeju dum ai Wa Karai Kasang ngu na tsun ai hpang, nang Karai Kasang gaw nang hpe bai shaman chyeju jaw, shaman chyeju jaw gaw, nang kahtap na bai chyeju shakawn, chyeju shakawn, Karai Kasang bai shaman chyeju jaw, grau na, grau na, kaba wa ai shaman chyeju, grau na, tsaw mat wa ai chyeju shakawn ai lam, grau na gara mat wa ai chyeju shakawn ai lam, de marang e, na marang e Karai Kasang a hpung shingkang gaw mungkan ga ting gara mat wa na, dai hpe anhte galaw ra ai. Ya, nambat sum ga, mali gaw, anhte sak hkrung ai a majaw anhte chyeju shakawn ra ai ngu ai. Hkye hkrang la lu ai majaw mung chyeju shakawn ai hte maren, hkye hkrang la lu sai ni a hkumhkrang gaw, Karai Kasang a nawku htingnu rai nga re majaw gaw, ayan nan chyeju shakawn na, dai hkumhkrang gaw, Karai Kasang jaw da ya ai nbung hpe, oxygen hpe anhte i chyup nga ga ta? Ya anhte oxygen ra majaw manu mana yak hkak nna, kashun kashe rai nna, re ten mung anhte mu kau da saga ai. Gade she yak ai oxygen, dai majaw, muklung shagu shara shagu, oxygen jakrung hpe shaw wa nna, aloi ali hta lu na matu, dai hpe mari yang gaw n hpraw mun shan ma. Karai Kasang gaw nang shangai wa ten kaw nna, alaga, nang shangai wa kaw na manu jahpu n la ai sha oxygen hpe jaw ya nga wa re. Ya dai ni du hkra mung anhte dai oxygen hpe hkawm sa yang mung, yup ai ten, hkring ai ten, kaning re ten mung shi jaw taw nga. Manu jahpu n la ai, dai hpe i tum nga ni? Anhte rai n hkrum ai ni chyawm gaw n chye chyum ai rai timung, tsi rung kaba kaw rawng na oxygen shachyup ga sai wa gaw de manu hpe chye na re. Lang mi na, maigan mung ngai kaw dingla langai mi, tsi si ai, tsi rung kaw tsi si ai, tsi si ai majaw shi oxygen chyup ra mat ai. Oxygen chyup ra mat ai majaw, asak 90 jan re dingla wa, oxygen bai chyup lu na bai hkam kaja wa. Shaloi seng ang ni baw, tsi rung lung ai majaw, oxygen chyup ai majaw, gade wa jaw ra ta nga yang, shanhte jahkrat da manu, dai ram dai ram re nga jang, dingla wa manu mana mau mat ai, grai hpu ai. Dai hpe bai sawn nna, shi kaji ten kaw na 90 ning du hkra, Karai Kasang shi hpe hpa manu mung n la ai, oxygen hpe shi marawp lu ai majaw, dai shaloi shi dum hkrang wa na, dingla nsi hkrap taw nga, hkrap chyu hkrap hkrap. Dai kaw nga ai sara ni gaw, hpa baw la hkrap ni? Ndai oxygen na jahpu hpe n lu jaw ai majaw hkrap ai re ni? N re ai da. Ngai hpe hpan da ai Karai Kasang gaw, shaning law law wa ngai hpe oxygen, dai hku nna jahpu manu n hkrat ai sha, anhte hpe majoi jaw taw nga ai, majoi anhte n sa sa na ahkang jaw ai, dai hpe myit dum nna, ngai Karai Kasang hpe ahka manu mana kap nga hka? Shi Karai Kasang hpe chyeju dum ai ga re lu. Dai ni nu wa ni, anhte mung dai chyeju dum nga ga. Ya chyeju dum ra lam ya, kaja ni ntsa, n kaja ni ntsa kaw e, ajan ja ya nga ai, marang htu ya nga ai, de majaw nang chyeju i dum nga ni? Ajan mung ajan mai majaw anhte akyu rawng nga ai. Marang htu ya majaw anhte nsi nai si matu akyu rawng nga ai. Nsi nai si ni akyu rawng nang kaba wa jang, grau kaba jat wa, kung zet wa, nang ajan bai ra nga ai. Ndai yan gaw arau rai nga, madu jan hte madu wa zawn n nga n mai, ajan mung ra ai, dai zawn dai ndai marang mung ra ai, nbung mung ra ai. Dai ni ya Karai Kasang gaw anhte hpe lai lai jaw taw nga ai, manu n la jahpu n jaw ra, jahpawt rai jang jan pru wa, gumhpraw n jaw ra, inam ta rai jang marang amu hte htem nga na marang htu wa, kaga mi anhte akyu n hpyi tim Karai Kasang jaw ya, yawng a ntsa rap ra ai hku na jaw ya, dai hpe myit dum na anhte chyeju i dum shakawn yu nga ni? Chyeju dum shakawn ga, Karai Kasang jaw ai re ngu na, anhte Karai Kasang a kasha ni hpa pyi n tsun yang, kaga jasam ni gaw tsun na, gara mi gaw. Dai majaw anhte tsun ai shaloi shanhte awn dai gaw Karai Kasang kaw na rai nga hkang na, shanhte Karai Kasang hpe shanhte mung shakawn wa na ra ai. Mat mali hta, ya, anhte ndai ten hta gaw, mangai ten re majaw gaw, anhte chyeju dum shakawn ai. Yawng hte kabu ai hkrai hkrai, nta kaw na pru wa hte yi de sa na jang, yi kaw mam gum ai, mam myin ai, kahkum gumgyin, si mai hkum tsup hkra re nga, shingran mu ai hte, manyi hpa kadai n tsun tim, tinang hkrai tinang manyi sum myit dik ai ga. Nkau pyi gaw ngai grai byin na, ngai dik hkra pa na galaw na lu ai nga na ra ai. Dai hku hkum ngu, dai hku hkum rai. Dai hpe jaw ya Karai Kasang hpe chyeju shakawn u. Nang hpe manyi shangun ai Karai Kasang hpe chyeju shakawn u. Nang hpe pyaw shangun ai Karai Kasang hpe chyeju shakawn u. Ga ya nang yi kaw sa wa. U yam nga ni, hkrudu ni, wa du ni, aw, grai pyaw, shanhte mung grai pyaw, nang hkai da majaw shanhte mung pyaw nga ma ai. Shanhte pyaw ngai chye na gaw, shanhte mung Karai Kasang e chyeju kaba sai, ngu na shakawn ai rai na ma ai. Dai majaw, ya dai ni, anhte ndai nsi nai si a majaw, anhte Karai Kasang hpe chyeju shakawn, chyeju kaba sai. Anhte n chyeju n chye shakawn yang n mai ai. Karai Kasang jaw ya re. Korinhtu laika hta ning nga ai, nli hpe gat hkai wa mung n galaw lu ai da, hka jaw wa mung n galaw lu ai da, dai amam hpe tut tu wa shangun ai Karai Kasang sha hte dang di lu nga ai da. Ngai kalang mi, amam dik hkrak kaja ai shara kaw e, ndai bum na wora bum kaw amam daram kaja sit tsawm ai shara ngai mu ga ai. Nye myit hta grai pyaw ai, grai tsan ai kaw na yu tim. Rai tim, abum de hkran ra hkran kap na du wa shaloi gaw, amam hpum dai ni mahkra aprang re hkrai hkrai, gum ai langai pyi n lawm ai. Gade tsawm gade kaja tim, mam nsi langai mi pyi nga, mahkra n san hkrai hkrai. Kai. Nang namhpun dik hkra kaja ai shara gam rawng ai nga na nang galaw mat wa ai, Karai Kasang n lawm ai jaw asi n kap. Dai zawn re mu ga ai. Dai re majaw gaw Karai Kasang galaw ai lam re hpe chyeju shakawn ga ya dai ni. Dai ni na ten zawn re hta, ga sau ni mung hkyet ma wa sai. Namhpun manu mana bang ra ai. Namhpun gade bang tim Karai Kasang n lawm yang asi n si nga ai, ngu hpe ma tsun dan mayu ai. Ya dai ni, ya ndai ten hta, anhte mam dan ten du wa sai. Yi hkan na gaw mam mu ai ni, grai nga sai, mam dan ai, bye sai, bum sai. Hkauna dem gade a gade nang mam dan na ten du wa sai. Yi hkan e, yi yang hkan e, latan si ni, gumgyin si ni, nawkgywi ni, kai byep ni, i, manu mana hkum nai ni, hpa baw hte sha na, dai daram chyeju de hpring yang, n chye shakawn yang gaw, anhte na ram, Karai Kasang hpe malap ai, shaman chyeju n ra ai wa kadai n nga sai ngu tsun dan yu ai. Dai majaw chyeju shakawn ga, dai marang e anhte chyeju shakawn ra ai. Rai sa, anhte ndai zawn ni na chyeju shakawn chye lam hta e, anhte tatut mung, anhte galaw ra lam ni nga ai. Karai Kasang hpe ya Chyum laika gaw e ning nga ka da nga ai. Shakawn kungdawn hkungga jaw ai. Hkungga ngu gaw lama ma hpe tsun ai, lawm ra ai. Ya anhte ndai Chyum laika hta e, Ga Shagawp laika daw kaba 3 kaji 9 hte 10 kaw e, ka da hta kaning nga ta ngang he. Hti dan na nngai. Ga Shagawp laika daw kaba 3, 9 hte 10 la, na a sutgan hte shawng ngai ai nsi nai si yawng hta na, Yehowa hpe hkungga let nawng ya u. Dai rai yang, na a mamdum ni hpring chyat wa nna, na a tsabyi htumrin ni tsabyi jahku nnan hte kabrat na ra ai. Yu, na a sutgan hte na a nsi nai si shawng ngai ai hpe, Karai Kasang hpe daw jau na. Dai majaw, Yuda masha ni, Israela masha ni gaw, shanhte hkawlam mam ni, shanhte hpa baw namsi namsaw ni shawng ngai ai hpe dan la nna, nawku htingnu de la sa wa, dai ten hta na hkinjawng agyi hpe wa ap ya ai. Shawng myin ai mam, shawng si ai si, shawng shangai ai bainam, awa, a-u, dumsu, uloi, na sutgan hte nga re majaw, mahkra lawm ai. Dai ni hpe nang la nna, dai ten hta hkinjawng agyi ya gaw hpung up ni, hpung up ni hpe la sa, tara hkaw sara ni, tara hkaw sarama ni, hkinjawng agyi gaw Karai Kasang a malai re majaw gaw, dai ten hta hkinjawng agyi ni hpe hkauhting hkauna ni, nga sara ni, ngu na n jaw ai. Karai Kasang hpe jaw na malai, shanhte hpe jaw ai gaw Karai Kasang hpe jaw ai hku re nga masat da re majaw gaw, hkinjawng agyi ni hpe jaw, Lewi masha ni hpe jaw ra. Ya ndai ten hta gaw hpung up ni, hpung sara ni, masat da ai sara ni nga ai. Dai ni hpe jaw ra ai. Ya ndai nkau mi shut shai lam ni hpe sharai ya mayu ai. Shawng ngai ai nsi nai si re, shing n rai yang, magam bungli galaw hpang ai majaw, shawng lu ai salary lahka re nga majaw, tinang a kanu kawa hpe wa jaw ai, jaw ai gaw kaja ai, tip n jaw ai, kaji kawoi hpe wa jaw ai, wa jaw ai gaw kaja ai, tip n jaw ai. Shawng ai gaw ndai shing kanu kawa hte mung n seng ai, kaji kawoi hte mung n seng ai, tinang a jawng laika sharin sara hte mung n seng ai, Karai Kasang a magam gun ni hte seng ang ai re majaw gaw, anhte la sa wa shara n shut na matu ma, dai ni tsun dan mayu ai re. Karai Kasang gaw, Chyum laika gaw, na a sutgan hte shawng ngai ai nsi nai si yawng hta na Yehowa hpe hkungga let nawng ya u da, Yehowa hpe he nga gaw, nu yan wa hpe n nga ai, ji woi ji wa hpe n nga ai, Yehowa hpe. Rai majaw, ya Karai Kasang Yehowa hpe, ya ten hta Yehowa hpe jaw ai ngu hta, shi hkang da ai, san da ai, hpung up sara ni nga ai, Hpungtau, hpung up sara ni nga, hpungtau ni re, hpung up sara nga ai, tara hkaw sara nga ai, ewanggeli sara nga ai, sara ma ni nga ai, dai ni hpe anhte la sa nna, shanhte man e ndai hpe sa sak jaw nna, kyu hpyi ya shaloi gaw, ndai mungga hte maren, na mamdaw chyat kabrat wa nna, na a tsabyi htum rin ni dingsa pyi re n ma yang, nnan bai jat, nnan bai jat rai na, galu kaba jat lu su mat wa na ngu hpe tsun dan mayu nngai re. Kalang mi na, numsha langai mi, ngai Yangon kaw nga shaloi numsha langai mi gaw, America de du mat wa. America de du mat wa rai yang, shi bungli, boss langai kaw bungli galaw ai, galaw nna, shi shawng lu ai lahka hpe dollar 2000 ram ngu ga, anhte kaw na sa wa ni gaw daram hpa lu ni ma, 2000 ram, dai hpe kalang ta shi mi shi member shang ai pastor dai ni gaw e, kalang ta mahkrat nlang hte shawng ngai ai sutgan re majaw ap kau dat ya, jaw kau dat ya, shagun dat ya. Rai yang, bungli madu shi a boss wa gaw, numsha dai hpe yu nna achyi yu nga, lahka htuk timung, laklai zawn mung n rai, jai ai mung n mu, pu hpun palawng n dan hpun ai, hpa baw re mung, hpa kumla mung n mu jang he, n nga lu nna san dat ai. Numsha e, ngai nang hpe lahka jaw sai le, hpa baw di kau ni, ngu yang, shawng lu ai sutgan re majaw gaw, Yehowa Karai Kasang hpe e daw jau kau se ai. Nga bungli madu dai wa le, let kalang na hkrap na numsha dai hpe ahpum chyit di na, chyeju kaba dik sai yaw da. Numsha e, nang hpe ngai chyeju kaba dik sai. Nang galaw gaw nang lu sha n rai, nye a kungmani mung galu kaba na matu nang galaw nit dai da. Kaja nan, dai shata hta kalang ta lahka kahtap jaw ai, kalang ta shaman chyeju hkam la lu ai ngu hpe, sakse hkam mayu nngai. Ya dai re majaw gaw, anhte shawng lu ai lahka ni, hotel kaw rai, gara kaw galaw ai rai rai, nang lu ai shawng na lahka hpe, nang na a sara, na wenyi lam hta nang hpe shangai shaprat ai sara, na hpung up sara ni hpe ap ya u. Prat tup nang shaman chyeju n dang hkap la hkra nang hkam la na ngu hpe ma tsun dan mayu ai re. Ya dai sha n-ga, chyeju dum, chyeju shakawn ten hta, anhte ndai shawng ngai ai sha n-ga, kaga laksan, chyeju dum alu, chyeju dum n-gu, chyeju dum ai naimam ni ngu na gun sa nna mung anhte jaw ra nga ga ai law. Ndai ni gaw kaja sha nan nang Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai a kumla ni hkungga rai nga ai. Dai hta sha nga sagu bainam uwa yam nga ni hpe mung, nang n nyip da ai sha, hkrak sha shawng ai hpe nang jaw u. Karai Kasang hkrak hkra shaman chyeju jaw. Ndai gaw nang Karai Kasang hpe chyeju dum ai majaw nang galaw lam ni re sha n-ga, Karai Kasang a sasana lam hta mung nang galoi mung nang jaw ya, Karai Kasang jaw ai majaw ngai hkam la lu ai, dai majaw Karai Kasang a lam hta ngai jai lang na, nga na nang galaw mat wa ra ai ngu hpe tsun dan ai. Shaloi gaw, na kashu kasha, shu mashi shu masha, prat dingsa, matsan ai ngu n nga, asak kadun ai sha n nga, galu kaba de gan ga na shaman chyeju hkam la hpaji chye ningbaw ningla ni chyu byin tai wa lu, Karai Kasang a shagrau e nang hkap la lu na ngu hpe tsun dan mayu ai. Ning rai nna, hkam la lu ai shaloi, chyeju shakawn ai kumla langai mi gaw, htam shi hta na htam mi gaw, Karai Kasang a na re da. Malahki laika daw kaba 3 kaji 10 hta, nye nta hta lusha hpring nga na matu, hta htam shi hta na htam mi hpe nawku htingnu hta e tawn da mu da. Yehowa Karai Kasang gaw lamu hkawat chyinghka hpaw nna shaman chyeju nlang hte ru bun na, n ru bun na gaw, ngai hpe chyam yu mu, ngu na, zaw nawng zaw wa up ai Yehowa Karai Kasang ning nga ai nga. Chyam ya na n kam nang chyam yu da. Dai zawn rai nna Karai Kasang gaw anhte hpe lam hpaw da ai. Dai nan ndai htam shi alu ngu mung, anhte hkring dat n mai shut ai. Nang Karai Kasang a mungga hkam la ai shara gaw, nang jaw ra. Mungga hkam la ai shara gaw, nang hpe jaw sha ai shara gaw, jaw ra. Ya nkau mi gaw mungga hkam la ai, sha ai gaw shara mi, amying bang ai gaw shara mi, htam shi alu gaw kaga gaw. Dai zawn dumru dumra re hpe Karai Kasang n ra shawng. Dai zawn re hpe gara hku na shaman chyeju n jaw ai. Nang nga ai shara, nang mungga hkam la ai shara, tinang shat sha ai shara gaw ja gumhpraw tam na dai gaw wa jaw ra hte maren, mungga hkam la ai shara gaw nang dai hku na jaw ai rai yang, ndai wa gaw chyen mi, ndai wa gaw chyen dai hku baw n re. Karai Kasang a gumhpraw re, Karai Kasang a sutgan, Karai Kasang a amam re majaw, nang garan na matu nang gaw lit n nga ai. Karai Kasang a lit she re ngu na tsun yu ai. Dai majaw, tengman ai shaman chyeju hkam la lu na matu mung, ndai hte mi tsun dan yu ai. Dai re majaw, chyeju shakawn ai a hkungga ni gaw, anhte kaw na n re, anhte atsam hte n re, Karai Kasang jaw ya re ngu hpe chye na nna, le myit kraw kata gaw, rawng wa hpe kabrat wa majaw, n-gup hte tsun, n-gup hte tsun ma na, manaw manang yawng hte hpe shaga na chyeju shakawn poi kaba ni galaw mat wa ai gaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shapraw dan mat wa ai, shadan dawng ai ni rai nga re, ngu na dai na, ning rai na mungga hpe tsun dan yu ai. Yawng hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw ya nga u ga. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na Facebook, Hosanna MLA Ministry gaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube gaw sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ka bang nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara na WeChat gaw matut mahkai nna mungga hkam la mayu ai rai yang, sara na WeChat ID, Hosanna 11445 re. Dai hpe sakalun bawng ya na nngai. HOSANNA 11445 re. Kalang mi bai hti ya na nngai. HOSANNA 11445 re. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum ndai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga like, share galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hku lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.